Hello guys, amasan itobang chanpha eipeh uva Pathen thangvahna sangpen eipeuvin. Tuni nikho a hi kakoma tola kapu toh hin, ama hinkho chungchang thudol a hung kihoulim ding kahi lhonin, hiti hijeh chun, mipi hon jong lunglut tah in ana ve u hitin, tuni a hi ama toh hin kahung kihoulim ding ahin. Ipi hile, ana panpai jeng u hitin. Tuin pu, amasapen in na, nang namin toh, nachenna kho min toh, nakum neihin seipeh thei ding ham? Kachenna kho min chu Molvom ahin. Kakum vang hi 79 kalhing tan ahi. Namin? Kamin hi Lhoukhosat. Ahile, iti kum a nahung pen ham pu, napen kum? 46. Kum 1946 na. Okay. Kipa umin, ahile, tutu dinmun a hin a pu, nang hin, ateh lang nahi ta dungjuiyin, tu hi ijat mong mong nanei hitam? Nangma min lou mong mong hin a, pasal. Kamin lou hi, tutu a keima min lou hi pasal get ahiuve. Oh. Tutu a hi hepu hin, ama atu acha mong mong hi pasal mi get. Ama hin nei hin, ama chanchin thudol chomcha hung kidoh u hintin, abana hi, ama hi alhangpi a iga sei ding a chun, houlha chan a lang jong nasatah a, Pathen houlha chan atong ahin. Hiche go hilouva jong, gamleng sakap jong hikit. Ama hi, hiche chung, houlang thudol lang ihung kidoh khom ding, chuteng le, gamleng sakap langa jong, sei thei thei ihin sei khom ding ahin. Amasapen in, gamleng sakap lang thu hi, chomcha, ina kihoulim khom diu hintin. Ahile, pu, tutu mong hijongle, masanga tua hin, gamleng sakap hin nabol nalai, nabol lam chu, jou teng le nasei hitin. Nangman, hitobang gamleng sakap nahin bol pat hi, iti kum a pat na nahin pat hitam? Nahung gamleng pat na hi. Kahung gamleng pat na hi, kaji nei masang 64, 65 dunga kahin pat na hitai. Oh. Ahile, neokhat, jinei lang thu nan pha le, iti kum a nahung jinei pan ham pu? Kaji nei na hi, 1967, March lha, tarik 31 ni ahi. Oh. Ahile, najinei na mun hi hoilai khopen a hi nana jinei ham? Kana jinei na hi kapenna chu Phuibung ana hin, Phuibung a chu ji kana nei hi. Oh. Marriage nana bol na? Marriage kana bol hi. Holy marriage kana bol hi. Ahile, themkhat, hin panchol jep hitin na pu. Hiche eiho masanga Naga gal na um a chu, nangma hetdol a ichan gei dinmun nana toh am Naga gal a chu ahahsat dan? Naga gal a 93 kum a chu Milong hon Khuileu a kachena a, lim ga no eina man uvin. Nana a, Pathen lungset jal a, eina hinghoi uva kahung sodoh ahi. Oh. Naga gal a chu hepu nasatah a gentheina nana toh a, hichea kona chu Pathen lungset jal a ama hung hoidoh ahi ti chu ihe tauvin. Ahile, tun gamleng lang thu sei tin, nangma nahung gamleng na pat na, nasakap hi, nangma ga het thei dol a ijat tabang hi, sa nana kap doh am pu? Gam kahung len a kipat na kasakap hi, alu ga sim thei dingin vang, 130, 40 lang hinte. Ipi sa hi nana ha kap pen am? Kana ha kap pen vang hi sakhi. Sakhi na. Ijat ho tabang hinte nati a sakhi nakap doh? Sakhi kakap hi, tam vang tam behseh hinte. Kei ga het doh le, amun cheh vang chu tu jong kahet nalai ding ahin. Amun cheh vang hi, Ka kap ho jouse vang hi 10 ahi det cha ding vang ko 35 ho be hin te kati. Pu in, tua chu sakhi na kap thu in sei chu na pu. Aman sa la dinga, aha kap pen na dinga, aginchat hi sakhi ahi in. Chu aman hisap ma sei nalai, cha sang a tam mai thei nalai hin. Aman sakhi hi 35 lang hi ana kap hi ti chu ahet tauvin. Ahile, sa la hi pisa na ha, sa, alen la hi na pu. Sa len na kap la hi pisa hi, alen pen a nangin na kap ma? Alen pen a kana kap hi, saju toh, vompi toh, ngalchang toh. Chule, chunga leng vacha la a dinga muvanlai toh. Chuteng le, humpi a ga sei dinga keisan khat toh. Chuteng le ngalchang, chuti ho kana kap. Keisan ti chu itama ham pu ni? Keisan kiti chu, keisan kiti chu lutnu humpi. Tua phone a kilha ho, KRC ho khu hilou va, KRC ho sanga khu neo jep. Hichu chu athala na kap na. Ahile, nang hi, ga het thei dingin thang kam jong na pon tho na pu. Thang na kam la hi, ipi sa, alen la ipi sa na ha po e? Ka thang kam na hi, ka ha, alen a ka po ba chu ngalchang ho bou chu sagu. Oh. Apha e, pu in, sa aha kap pen hin teng le, alen la aha po pen jong ahin seidoh tan teng le, thang kam na jong asa po, aha po pen, alen pen jong chu ahin seipeh tauvin, kipa umin. Ahile na pu, na gamlen na a hi, nangin ahahsa pen na na to na, mun gimnei hihen lang, mun hahsa hihen lang, ipi hijongle, nangma na gamlen na dinga hahsa na to pen hi, ga sei thei dinga ipi na het em? Gamlen na hahsa pen a ka to vang hi ka het thei doh la vang, ka gamlen na a vang hi, ka gam man na. Ka kem u ka kihai a, ka gamlen na a hi, kem lang kijon thei lou, eipui mang a um a, kem kilhung thei talou. Natna a, ka kem u chu kan kihet doh a, ka lung hung lim doh phat na kem lang a chu ka che. Hichu ahi na dang vang ima um hi nai e. Gam hijat ve len vang a hepu na, ama in ahahsa pen a to chu, agam man chung thu chu ahi in i het tauvin. Ahile, atamjo hi gamlen hi, atamjo hi jana kileng in na pu. Jana na len na hi, ga sei dinga mu thei lou ho na. Thilha ho ti din, thilha ho hin na suboi kha am iti am? Gamlen na hi mu thei lou ti ho vang in, ei suboi kha hi na chu. Ahile, gamlen chungchang thudol a, i kihoulim nau ban jam in, tampi hi hepun hin seipeh tauvin. Ahile na pu, na gamlen a thudol a khat ka ga sei be nom hi. Thang kam hi na, ipi thang hi na ha kam pen am, ipi thang na ha sem pen am? Thang ka ha sem pen vang hi, khutsu thang ati ho, thangte. Chule, salei thang kiti ho, kul, sakhi kul kiti ho, ka ha sem pen. Hiche hi, iti na hin het am pu, thang ga sem dan hi na? Koi ja kona na hin het doh ham? Hiche hi, ka pate ho, admin, in kilap thei a, te pate min thang a da kam, kam leng hat, kam sathat hat. Teng le, thang kam hat, ana hi ji uva, amaho a kona chu thang ho jong kan kisem doh. Pa me, pun sang a thang jong, pu pa khang a pat na hung lunglut na khat hi na jal a, ama hetna tah a thang hin sem thei hi ti chu i het tauvin. Kipa umin. Ahile na pu, neokhat, abul langa ga lut jep hitin. Nangma chanchin thu na hin sei a chu, nangma hin, Cha ijat mong mong hi na nei ham na? Chong hi ga sei tha te. Numei ijat pasal ijat na nei ham? Ka chate hi pasal nga hi va. Pasal nga lah a hi gollhang khat thi ta. Ta hi pasal li a um uvin, numei thum ta um uve. Oh, amaho chu damsel nalai na? Amaho boncha damsel uve. Ahile, mo ijat na nei tam pu tutu a? Ka mo te hi, ka mo te hi, kei mo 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 ho hi, ka tute a ti lou va hi, keima mo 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 hi li ahi. Li na? Oh. Tutua hi, pun, mo anei hi hile, ama a kona mo nei hile, mi li, numei li anei ti chu he kit tauvin. Hile, gamlen chungchang thudol a chomcha hung lhoulim nau chan chu hintin. Tuin hile, Pathen thu lang themkhat na seikhom kit tin na pu. Houlhacha na na hin toh pat na hi, iti kum a na hin toh pat ham? Houlhacha na kan toh pat na hi, 70 kum a kan toh pat ahi. Oh. Phoibung a ka um lai a chu, tua head deacon iti u hi hilou. Chulai a chu, a kho kho a hi, head deacon kitin tin, ti chu tua hon pastor le tiu. Chulai chu head deacon le. 70 kum a chu head deacon a hi, kum 2 kana pat hi, Phoibung a. Ahile, ordain hi iti kum a na hung kibol tai pu? Ordain kiti hi Molvom ka hung lhun a hi, Naga gal 93 a ka hung jam uva, Molvom a hi 94 ka hung lhun ahin. Molvom a hi Christmas kimang a, Christmas kiman chai chai a, kum thah 95 hung kipat pat na hi, 95 a hi, head deacon a hi in lhen uva. 95 le 96 chu Molvom a head deacon a ka hung pan a, 97, February tarik 9 a hi, TBA in ordination license in bol u ahi. Acha, acha. Kipa umin, hoitah in kichehsel in hepun eiseipeh tauvin. Ama hi, kum ijat nahi tai pun naga sei chu? Kum ka kum momo chu. Ka kum momo hi 79. 79. Ama hi kum 79 ahitan ahivanga hi, Pathen lungset achan jal, Pathen phattheiboh achan jal a hi, tua jong hi, tahsa mihing hina a hi mona behseh neilou. Chuteng le amittha jong lhasam dehlou. Chuteng le, iti sei dam, kamcheng pao jong kichehset nalai hin, Pathen a kon phattheiboh achanna khat ahin, ken jong kakipapi mama in. Ahile, Pathen a nahin tohna a hin apu, nangman, nangma khut mong mong a baptize nabol hi member ijat mong mong hi ham? Member hi keima khut a tui lut mong mong ho, baptize mong mong, tahsan na baptize chang mong mong ho hi 105 hitam, kona ka koi ka ga vet lou pi ho, ahijongle ka ga don ngaito chu 105. 100 chung lang vang ahi. Acha, acha. Ahile, baptize a chu, ama hin mi 100 chunglam chu baptize ana bol ahin. Chita boi lang hon chita, chita. Lang hon chita. Ne hon pui ton te. Ni ya nang ne hung suboi hon le. Hepu hin ama hin, ama khut tah mong mong a baptize achan mi hi, mi 100 chunglam. Mi 100 a pat 10 dam, 20 dam ti chu, record chu nei ahin record kahin ve man hon pon, ahivang mi 100 chunglam chu ahi ti chu ihe tauvin. Ahile, nangma na pu, chapang nao peng lhatel hi, hoina kipui nangma khut na kona na phatthei naboh hi chapang ijat mong mong hi ham? Chapang peng tha, hoina kilhang doh ho hi 115 ta, 100 le ijat ta record a ka koi hin ka ve. Ati di lam chu le kana kive di dan ahin, ahijongle 100 val thotho de. 100 chunglam mama na. 100 val thotho de. Apha e, kipah e. Kei jong kahi mai thei na pu. Nahi mai thei tu. Kei jong ho a kipat. Kei jong le Gindin Lal te ho a kipat. Kei jong hi hepu khut a kona, khut a kana kipui hin ma kona hi. Phattheina ana kithum hin kipah mong mong in. Chapang ama khut a kona, khut a ana kipui aman phattheina pu. Mi hi mi 115, 16 ti lang chu hung hi in. Kipah mama jeng in ahile, nangma pastor nina sunga, gasei dingin, ka mamang tan tin, thivui na nanei hi na pu. Mi hi ijat mong ahi tadem navui doh ti de. Thivui vang hi atam bom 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 ve ka de. Sei, kimel chi talou ho. Hei, a record a khum soh kei, a thi ho jouse jong ka koi soh kei, ka kivui jouse jong ka koi. Keima panna ho cha cha chu na. Kei in ka vui ho cha cha cha, min ja um soh kei, ani khu um soh kei, kivui, ka vuina ho, bon cha um soh kei, hei ja. Mi 50 lang be, 60 lang be bouvin te. Se ka tam lheh bou ve record a. Chapang ho jong, tese ho jong. Eiho kho kivui lou a na. Mun chom chom a jong chu Phuibung lang dong ei la la ta chu. Mi nei ko ko na chu kichi a kibol le ja. Ahile, houlha chan natong khat nahi jal a hi na pu. Nangman, Pathen na natohna a hi, hahsatna nato hi, ipi hahsa nasah pen ham Pathen natohna a hi? Pathen na kana tohna damsel a, Pathen lungset jal a, ordination kahung chan a kipat na, Pathen lhachan a kan toh a kipat na hi. Ahahsa behseh vang hi, ga hethei ding katoh hi aum behseh hi. Pathen jal a na. Pathen. Aphai kipah e. Hahsa jong te, atamjo chu, nopna jo ti di hi jeng in. Ahile, TBA i kiloikhom nau sungin jong na pu. Mopohna na nei jeng na. Hiche, iti kum a pat na na pa, iti kum a na ngah ham? Mission Board hitam na. Mission Board hi Thadou Baptist Association a hi Khenjang Assembly chu ka ga hai ta o. 15, 16, 17. Khenjang Assembly a chu akum chu ka ga hai ta o, thang e khat jang go gin to ka che hon e ja. Hiche ka che hon kum chu 17 ja ta. 2017 ham. 17 do. Ja kipat na chu, kum 2022 a chu ana kihai a, kum 8 kana pan chu. Kum 8 chu ka hisap le iti kum ta Khenjang Assembly cha chu kum. Ka ga hai ta. Mission Board a vang hi, akum cha chu ka hai, hijongle kum 8 kitoh cha ka pat e. Kum 8 kana pan na sunga chun, Karbi Anglong, Assam, Thadou Veng Diphu a jong ka ga chen Mission Board. Chule, hicha chun, Karbi ho ti chu amaho koma chu kana che. Chuteng le, hiche ban jong kit a chun Maharabi kiti Meitei la kana chen. Teng le Lamding a jong kana chen. Hiti chun Meitei la jong kana ha chen e. Tin Mission Board kum 8 kana pan sunga chun tua MLA nu Nemcha koma jong kana chen. Sum ka thu ven. Ake khat lakh 5 eipe ven. Tua TBN a kicho Bolero khu kei pan sunga na kilamdoh ahi. Oh, Mission Board na. Mission in anei gari khu na. Mission in nei gari. Kipah e. Houlha chan a natohna ban jong a jong association level a jong, Mission Board langa member khat ana hi in hepu hi, Pathen lhachan a tongna langa nasatah a panla mi ahi ti chu iheuvin. Ahile, Pastor nahung hina, nahung kicholna hi, nahung kipatna pa, nahung kicholna kum sung hi, kum ijat hung hi dem pu? iti kum sung na hung pang dem? Pastor na hung hi a kona hena. Ka hung pan na chu. Kum ijat sung na hung pan ai? Ahile, ordination chu 97. Ahile, 97 February tarik 9 a patna chu licensed ordain chu hung kihi ahile. A ordain a kihina sunga chu a kum chu in sim ahile, kum 2017 chu ordain kahina kum 25 kituh chen ahin, tuna chilai a song jong khon akiphut ahi, 25 lhinna Silver Jubilee jong. Iti chun ahi. Phai, kipa mai pu. Sa the jong le chan geiya Pathen a natoh chu ken jong kahin kipapi in. Chuteng le nangma khut a kona jong mi tampin baptize anei in, chuteng le chapang tampin jong phattheina nanga konin tampi amu diu tahsan um in na. Kipa mong mong e. Gamlen sakap langa jong vang nei tah nahi ti chu ihe tauvin, chuteng le tuin achaina lang nahi tan tin, achaina pen a hi kahin doh nom hi na pu. Pastor khat nahin, chuteng le gamleng sakap khat nahin, hiche hi gamlen sakap lang toh hin Pathen a lhacha natoh lang hi akikalna um am, akiboina um dem? Pastor khat, ho lhacha khat ana kihi vanga chu mi sachat ngai, gamleng ngai, mi pontho khat ana kihi jeh a chu ibol ngai khat ahi a chu ana kibol a ana kiche ji hi jeh a. Chu sa jong chu kimo tha thei lou jeh a Pathen in phatthei eiboh lou bou kithat thei a, chuti lou le kithat thei lou hi jeh a. Ilung alut behseh jeh a, gamleng mi khat, gam mi khat ana kihi jeh a chu kileng a, ana kithat ji jeh a, chu jeh a chu ipi jeh a kikalna um behseh dai. Akipot tho jeh a kiche ji thu thu hi jeh a. Ga lou a chu hi tho in na. Nasei ma banga chu ilunglutna khat, Pathen eipeh khat jong ahi jing in na. Ipi hile, chan nachai tin kipa um in, phat chomcha hijongle lunglut tah a eivetpi ho chunga kipa thu seiyin, chuteng le hepu jong, ama jong mabana damna, Pathen in phatthei boh in tin damna mapui jing in tin. Idam uva le, khatvei tin hung kihoulim khom kit diu hin tin. Ipi le video ibol nau hichan chu hin tin, ave ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Kipa e. Kipa e ga bol tan na pu. Kipa e. Mong mong. Chan chu tante.